أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selamat pagi, salam sejahtera kepada semua adik-adik, kepada semua rakan-rakan, kepada semua tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah, ya, saya doakan semoga semuanya sihat afiat, dalam keadaan wabak yang tengah melanda ini. Jangan lupa untuk mengambil suntikan anda, supaya anda menjadi kuat, antibodi menjadi kuat, dan perempuan sempurna dengan bulan Hijrah, bulan Muharram ini. Alhamdulillah, bulan Muharram juga adalah permulaan, ya, bermulanya bulan Hijrah 1443 pada tahun ini. Selamat menyambut tahun baru pada semua. Berubahlah ke arah positif. Sesungguhnya kejayaan itu telah anda miliki sebenarnya, tetapi dia akan tertangguh andainya anda negatif. Tiap hari menjadi negatif. Negatif saja. Tanpa ada usaha untuk menjadi positif. Yaitu pertamanya kena ada i'tiqad, yakin anda percaya. Kita sama ini boleh percaya. Yang kedua, kita kena amanah dan menjalankan amanah telah diberikan kepada kita. Itu amanah apa? Bukan amanah raya. Masih ada ke amanah raya ni? Masih ada, ya. Kita mesti ada amanah. Kerana para rasul dan para nabi itu sekali Allah SWT membawa satu amanah yang amat besar, ya, kepada semua kaum manusia, bernama manusia. Bukan kepada kaum yang bernama haiwan, sama ada yang hidup di atas darat ataupun di bawah laut, bawah air, ya, di atas langit. Itulah amanah yang telah berikan kepada mereka lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Peganglah ayat ini, amallah ayat ini, insyaallah. Dan tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, selamat datang, selamat mendengar bersama dengan saya lagi. Jangan lupa subscribe Kirana Studio di situ. Dan ini tuan-tuan dan puan, gambar-gambar ini, lihatlah satu persatu hijrah Rasulullah. Bagaimanakah hijrah itu berlaku? Bagaimanakah hijrah yang Rasulullah buat? Hijrah. Hijrah. Dari sudut bahasanya adalah berpindah. Dari sudut istilahnya adalah perpindahan Rasulullah SAW dari Mekah, dari kota Mekah ke kota Yasrib ataupun ke kota Madinah. Sampai di Madinah, baru Rasulullah SAW ubah dinamakan Al-Munawwarah, Al-Madinatu Al-Munawwarah Rasulullah SAW. Dan hijrah ini sebenarnya bukan Rasulullah orang pertama buat. Selepas hijrah Rasulullah SAW, sebenarnya sebelum itu pun, kelahiran Rasulullah SAW, semua para nabi, para rasul telah melakukan hijrah ke arah kebaikan untuk menyelamatkan diri sendiri. Kita lihat kepada di kalangan manusia yang pertama sekali menunaikan hijrah atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala adalah Nabi Adam alaihissalam. Yang mana Nabi Adam alaihissalam kan tersilap makan buah di surga, kan diperdaya oleh syaitan. Syaitan bagi tahu, wahai Adam, katanya. Adam, itu Nabi Adam lah, dan kepada istrinya Siti Hawa. Makanlah buah ni. Buah ini menjadikan engkau khulud ni kekal abadi. Tidak akan mati. Jadi Adam pun, biar betul. Manusia kan, biar betul. Maksudnya biar betul. Hari ini, besok, lusa, tulat, hari 3 hari, 4 hari, seminggu, sebulan, syaitan masih perdaya kan. Allah relax je. Allah tengok je tu. Kalau malaikat pun.
Maka pada satu masa Nabi Adam pun makan buah dan juga bersama dengan istrinya. Padahal apabila Nabi Adam berhijrah, diarahkan Allah SWT, oke, turunlah kamu ke bumi. Pada masa itu bumi sudah lengkap sebenarnya, sudah ada air, ada sungai, ada apa lagi? Ada tumbuh-tumbuhan, sudah ada pokok-pokok, ada ikan di laut. Apa enggak Allah turun tanpa ada bekalan di dunia ini kan? Allahu Akbar. Subhanallah. Allah sebenarnya sudah sediakan. Bagaimana firman Allah Subhanahu wa taala? Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsy yughshi al-laila an-nahar. Ayat 1. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal arda. Allah Subhanahu wa taala beritahu, saya telah menciptakan samawati wal ard fi sittati ayyam, dalam 6 hari. Sittati 6 hari kan. Kalau mungkin para ulama sebenarnya dalam 6 keadaan 6 masa, bukan 6 hari. Tsumma istawa 'ala al-'arsy yughshi al-laila an-nahara yatlubu fihi asy-syamsu wal qamar wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khawfan innahu la yuhibbul mu'tadin. Dan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kata Allah Subhanahu wa taala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah beritahu, wahai makhluk-makhluk yang tinggal di muka bumi ini, wala tufsidu, janganlah kamu rusakkan bumi ini. Saya telah islahiha. Maknanya mungkin ini pada zaman Nabi Nuh kan, Nabi Nuh alaihissalam telah banjir besar. Islahiha. Allah telah menghancurkan umat-umat yang dahulu, menghancurkan kemajuan-kemajuan pada zaman Nabi Nuh itu, kan? Kemajuan ini dia boleh menyebabkan manusia terpedaya. Ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallah qaribum minal mu'minin. Allahu Akbar. Macam mana boleh lupa ni? InsyaAllah, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, itulah sifat manusia. Saya sudah beritahu juga tentang apa kata lupa. Penyakit lupa. Kan? Allahu Akbar. Kita tidak boleh menyangkal tentang penyakit lupa ini. Penyakit lupa ini berbahaya, tuan-tuan. Jadi apa yang kita kena buat ialah islahiha. Kita sentiasa islah, memperbaiki, ulang kaji. Lalu latih tubi. Dalam pemeriksaan latih tubi. Dan hijrah para Rasul, Nabi Adam AS ke muka bumi ini telah membawa pelbagai perubahan kepada muka bumi ini. Yang mana muka bumi itu, tuan-tuan, dunia dahulu, tuan-tuan, bumi yang dahulu yang tidak ada penghuni di kalangan manusia, telah dihuni oleh manusia. Yang mana dahulu dihuni oleh makhluk-makhluk sebelum itu, yaitu makhluk-makhluk jin yang sentiasa membunuh sementara satu sama lain. Telah dirakamkan dalam surah Al-Baqarah. Subhanallah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah, kata Allah SWT. Aku dah mencipta di dunia ini khalifah yang boleh memimpin bumi ini supaya islah dalam keadaan baik semula. Maka Allahu Akbar. Kata Allah SWT. Maka dihijrahkanlah Nabi Adam AS dan bersama istrinya di muka bumi ini, dan membiak-biaklah anak manusia ini di muka bumi ini. Maka lahirlah sekarang 7 bilion manusia. Semuanya melakukan hijrah. Sekarang ini hijrah kan yang terbang, dia pun dah hijrah. Bagaimana selepas hijrah? Sebenarnya para nabi dulu, Nabi Ibrahim pun berhijrah. Daripada Nabi Ibrahim itu perempuan, bapa dia orang itu berada di sebuah kota pada kerajaan Mesopotamia di Sumeria dulu. Rajanya adalah Namrud. Nabi Ibrahim alaihissalam katanya dalam Quran, wahai bapakku, apa yang bapakku buat ini? Kan, bapak dia tengah membuat patung kan. Bapak, malah Nabi Ibrahim menjual patung. Bapak dia ukir patung, Ibrahim yang jual patung untuk dijual, dijadikan sebagai bahan sumber makan.
berpendapatan lah kan. Sampai satu masa tuan-tuan Nabi Ibrahim berpikir, kenapalah aku jual patung ini yang menjadi sembahan para manusia pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka dia beritahu bapak dia, wahai bapakku, kenapa pula bapak ni membuat patung kemudian menjual, kemudian menyembahnya pula? Kata Nabi Ibrahim kepada bapaknya. Terus bapak dia beritahu kan, kau ni jangan banyak soal. Kata Nabi Ibrahim alaihissalam. Lepas itu Allah SWT memberikan Nabi Ibrahim dan tuan-tuan nubuwah, kenabian, dan juga rasul, menjadi sebagai rasul. Dan tuan-tuan Nabi Khalilullah, Nabi Ibrahim ini Khalilullah, kekasih Allah yang Khalil ini kekasih Allah, kekasih Allah, Pak. Dimana pada saat untuk menguatkan macam mana nubuwah Nabi Ibrahim itu diberi sebagai kekuatan Nabi itu, Allah SWT memberikan dia satu kekuasaan yang hebat. Nabi Ibrahim bertanya kepada Allah, ya Allah, macam mana Allah mau kasih hidup makhluk bah ni? Kalau begitu Nabi Ibrahim, kata Allah SWT dalam Quran ini, semua kisah dalam Quran kan, benda ni saya pun bukan berada di situ, tuan-tuan ada di situ, tuan-tuan ada di situ. Masa Nabi Ibrahim bermunajat kepada Allah mengatakan yang sedemikian? Tidak kan? Benda ini diceritakan ribuan tahun lepas. Antara Nabi Adam sampai sekarang ini baru 15.000 tahun. 15.000 tahun, tuan-tuan. 15.000 tahun. Kiraan tahun. Bukannya 100.000 tahun, 2.000 tahun. Baru 15.000 tahun. Daripada Nabi Adam, daripada Nabi Muhammad SAW 1.000 tahun, 1.400 sekarang. Kepada Nabi Adam itu baru 15.000 tahun. Mana ada sampai 20.000 tahun sekarang. Dan Allah Akbar, 15.000 tahun. Kira betul 15.000 tahun kan. Daripada sekarang kepada Nabi Muhammad 1.443 tahun. Nabi Muhammad kepada Nabi Isa kepada Nabi Ibrahim 1.000 tahun. Baru berapa? 2.000 tahun kan. Nabi apa? Daripada Nabi Muhammad kepada Nabi Isa 600 tahun. Baru 2.000 tahun. 2.000 tahun masih kan, 2021 kan. Baru 2.000 tahun. Nabi Isa terus kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi apa lagi lepas tu? Nabi Nuh, Nabi Ibrahim dan Nabi Lut sama dia punya tahun. Kemudian hidup Nabi Adam alaihissalam di dunia ini 1.000 lebih tahun. Nabi Sis cucu ke anak Nabi Adam alaihissalam 1.000 tahun. 2.000 tahun sampai sekarang. Lebih kurang 15.000 tahun ya kehidupan manusia sekarang ini. Dan itu sirah. Itu sejarah mengatakan. Kenapa belum sampai sejuta tahun, 2 juta tahun, 3 juta tahun? Dalam kajian para saintis. Sebab dunia ini sudah lama. Cumanya hayat manusia ataupun manusia ini diciptakan baru 15.000 tahun. Itu sirah. Jadi siapa boleh mempertikaikan sirah? Kita tidak apa-apa. Situ sirah mengatakan. Jadi hijrah itulah yang menyebabkan hijrah Nabi Adam alaihissalam itulah ke muka bumi ini. Dia telah semua ilmu yang berada di syurga sama ada berbentuk logam, berbentuk pakaian, industri peternakan, industri makanan dan sebagainya berada pada zaman Nabi Adam alaihissalam. Kan? Memang pun semua dari situ pada zaman Nabi Adam, semua dari situ. Bulan, percaya kan tidak? Percaya atau tidak? Sedang kita kena percaya. Subhanallah. Kan? Kita kena percaya semua benda tu. Benda-benda tu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Kan? Allahu akbar walillahil hamd. Itulah tuan-tuan dan puan, kita kena kuasai apa-apa yang ada. Ilmu, kan? Subhanallah. Itu yang kita kena tahulah. Semua adalah perkara di dunia ini kita kena tahu. Senang. Allahu akbar. Kan? Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Baru masuk mukaddimah tadi tu. Ini baru mukaddimahnya. Hari ini saya akan hijrah. Hijrah pula bagaimana Islam mengajar hijrah. Hijrah bagaimana sekarang ini kita kena menjaga kebersihan.
Dan kebersihan. Yaitu kebersihan teman-teman yang dirahmati Allah sekalian. Kebersihan ini amat dipentingkan dalam agama Islam. Kebersihan. Tanpa kebersihan, contohnya teman-teman dalam di masa kita nak salat, menunaikan ibadah solat, sembahyang, kita mesti kena dalam keadaan bersih. Suci bersih. Pakaian kena bersih. Dan tidak ada najis. Pakaian. Tempat solat kita nak solat itu kan bersih, suci. Sejadah itu kena suci, bersih. Tapak itu pastikan tidak ada najis tai burung, tai cicak, tai kencing, apa lagi? Tidak ada di situ. Oleh tai manusia. Dan keadaan kita hendak salat itu pun dalam keadaan tenang, tidak boleh yang hingar-bingar. Ada orang, tapi kalau di rumah kita kan anak-anak bising sana, bising sini, kita beritahu salat. Jangan bising. Kan Allah. Itulah keadaan reality yang kita kena hadapi sekarang. Jadi dalam Islam, tuan-tuan, kenapa Islam ini mementingkan kebersihan? Tuan-tuan, apabila kita melihat kepada bangsa-bangsa lain sebelum kehadiran Islam ini, ramai bangsa tidak tahu tentang apa itu kebersihan. Kalau kita pergi ke negara barat, mereka bawa selipar kasut masuk dalam rumah. Dan hewan-hewan yang macam dalam Islam kan, anjing kan dia boleh masuk dalam rumah. Sebab sifat anjing ini dia membawa najis. Dan najis yang dibawa oleh anjing adalah najis berat. Itu juga dengan binatang hewan seperti babi. Dan kedua, benda ini dialah dalam Islam dikenali sebagai najis berat. Najis berat. Apa yang keluar daripada kedua-duanya adalah najis berat. Najis berat. Mughallazah dalam bahasa Arabnya. Mughallazah. Bagaimana dengan kucing? Apa yang keluar daripada kucing sebenarnya adalah najis-najis yang berbentuk mutawassitah. Ayam, najis mutawassitah. Dan kalau keluar dari manusia, tuan-tuan, apa yang keluar dari manusia? Contohnya darah, muntah, najis, kencing, kan, tahi, semua kan. Dia sebenarnya adalah najis mutawassitah sahaja. Dan satu saja najis ringan, mukhaffafah ni, yaitu air kencing bayi lelaki kurang 2 tahun yang hanya meminum air susu ibunya. Bagaimana kalau minum Dumex? Umur setahun, Dumex. Kan sebenarnya budak minum Dumex. Najis lah. Dan bagaimana cara hendak menyucikan najis itu? Ada cara dia. Perempuan itulah sebabnya. Dalam Islam dia akan ada itu kebersihan. Adakah dalil ini? Kalau kita belajar tentang fiqh, ilmu fiqh, bab pertama dia akan menceritakan tentang an-nazafah, kebersihan. An-nazafah, at-tuhur ataupun kebersihan. Kalau lihat dalam buku karangan Imam Syafi'i rahimahullah, kamu akan melihat betapa mendalamnya tentang fiqh bahagian dengan kebersihan ini, subhanallah. Kebersihan, an-nazafah. Sampai orang mengatakan an-nazafah itu minal iman. Yang sebenarnya at-tuhur minal iman. Kan kebersihan itu sebahagian daripada iman. Dan juga menceritakan tentang apakah najis-najis yang boleh, darah yang boleh dimakan, bangkai yang boleh dimakan pun Islam beritahu. Dan darah yang boleh dimakan, asal darah ini haram, najis, haram mau dimakan, menjadi penyakit kalau dimakan. Semua jenis najis bila dimakan ini menjadi penyakit. Siapa makan tai di sini? Dia makan tai kah? Dia akan sakit. Jangan makan tai. Tahi ini. Tapi ada najis, ada kita panggil sebagai tahi, tapi dia bukan najis. Yaitu tai lalat. Tai lalat ini bukan najis. Masih saya di sekolah dulu saya beritahu murid-murid lah. Semua najis, semua tai ini najis. Kecuali berpikirlah murid-murid, apalah ni Ustaz. Dan lama, bagi masa 20 minit, dia boleh jawab. Sebagai tai lalat. Tai lalat di pipi, najis gitu.
Ya bukan najis, ha? Najis tai lalat. Allahu Akbar. Jadi kebersihan tuan-tuan perempuan dalam Islam ini amat mementingkan kebersihan. Jadi tuan-tuan apa kabar semua? Nah, apa kabar semualah? Sehat kan? Baru mukaddimah 20 menit. Jadi saya harap tuan-tuan puan, adik-adik semua sehat lah. Ya, alhamdulillah. Dan sebenarnya adik-adik kebersihan ini, adik-adik tuan-tuan puan yang dirahmati Allah sekalian, kewajiban kita sebagai seorang manusia adalah menjadi sehat, afiat. Melainkan kalau kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala datangnya sakit. Itulah Rasulullah bagi tahu, hendaklah kita menghargai 5 perkara. 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Apakah itu? Dan apakah itu? Maka kita pun bertanya, apakah itu? Apakah itu? Apakah itu? Kita bilangkan, Allahu Akbar walillahil hamd. Pastilah dia akan ada apa-apa. Yaitu adik-adik semua. 5 perkara itu adalah kita hendaklah sentiasa apa? Kita hendaklah sentiasa sehat. Kita hendak mensyukuri nikmat sehat sebelum waktu sakit. Kadang-kadang bila sakit atau perempuan, kita pun tidak tahu bila kita akan sakit. Kan? Itulah jadi masalah ini. Bilakah kita akan sakit? Kita pun tidak tahu bila dia sakit. Pelan. Kita sakit adik-adik. Yang keduanya, bila kita hendaklah mensyukuri nikmat lapang sebelum tibanya waktu sibuk. Kita juga hendaklah menikmati waktu hidup sebelum waktu sampainya waktu mati. Allah itu pesan Rasulullah SAW lah 5 perkara tuan. Jadi kesehatan ini salah satu yang mesti kita hargai. Yang mana tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kesehatan dalam kehidupan kita nih, tubuh sehat, tubuh yang sehat ini bermula dengan penjagaan daripada kebersihan diri kita sendiri. Jaga kita punya kebersihan diri sendiri. Rasulullah sentiasa menjaga kebersihan ini. Allahu Akbar walillahil hamd. Bagaimana hendak Rasulullah SAW mengajar kita tentang bagaimana hendak membuang najis besar, najis kecil, dan Allah dia ajar satu persatu. Subhanallah, itulah hebatnya para rasul dan para nabi, dia mengetahui semuanya. Kemudian Rasulullah SAW juga mengajak kita supaya menjaga kebersihan. Jadi faktor-faktor yang menyebabkan kita perlu menjaga kebersihan. Kenapakah kita menjaga kebersihan ini? Mestilah kita nasihat. Kan sehat sentiasa tanpa ada faktor-faktor yang dipengaruhi oleh kuman. Yang tidak, kuman ini membawa penyakit. Kuman kan ada bakteria kan. Kalau macam saya belajar sains, apa itu bakteria? Bakteria baik dan bakteria buruk. Dalam perut kita ini ada bakteria yang jahat dan ada juga bakteria yang bagus. Dia pengurai. Tapi yang jahat ini tuan-tuan yang akan menyebabkan penyakit. Datanglah kanser. Kan? Allahu Akbar. Oke? Dan kita hendaklah sentiasa makan, bersuci, menulis, membasuh dan melakukan semua kerja-kerja dengan menggunakan tangan kan. Jadi kita kena basuh tangan. Ini betul basuh tangan. Dia kebersihanlah bukan tangan saja, semua badan. Yang mana jadi mari kita sama-sama mensyukuri nikmat anggota badan yang Allah SWT telah kurniakan kepada kita. Ucapkan alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Jadi untuk kita menjaga kebersihan diri ini, kita mesti tahu dengan cara yang betul. Tahukah adik-adik bahwa bagaimanakah cara membasuh tangan yang betul? Saya beritahu tangan lah. Sekarang ini COVID, bahaya nih. COVID ini. Ramai sudah meninggal karena penyakit ini. Allahu Akbar. Ambillah, suntikan vaksin. Yaitu basuhlah tangan dengan air yang bersih dan juga guna sabun. Ambil sabun kan. Sekurang-kurangnya basuhlah dalam 2 menit, 5 menit ke. Kemudian cuci dengan guna air yang bersih.
Kan? Yang kedua, gosok tapak tangan belakang, gosok tapak tangan belakang dan menggaruk-garuk perlahan kuku kita ini dari kiri ke kanan agar kotoran di celah-celah kuku ini ditanggalkan. Ataupun adik-adik, tak kuku ini pendek kan? Nah, nanti kata Rasulullah SAW, kalau panjang kuku kita nih, kan ada setan di sini dia akan tidur, dia tidur di bawah kuku manusia nih. Allah Akbar, Rasulullah begitu lah. Mungkin berarti bila makan, Allah biasanya setan ini kotor, dia suka benda-benda yang kotor lah. Setan. Kemudian kita hendaklah gosok celah-celah jari lah, jari kita gosok lah. Sebenarnya kita beli urut sebenarnya urut. Di sini banyak saraf-saraf nih kan, belilah urut. Boleh. Jadi lepas itu berbilas dengan air, bilaslah dengan air. Itu dengan air lah. Guna air yang bersih dan lap tangan kita dengan tola yang bersih. Kan? Allahu Akbar. Itulah kehebatan tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Lihat ini. Subhanallah. Ini apa nih? Orang berhijrah naik unta. Islam dulu tuan-tuan, Nabi Muhammad SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Rasulullah membawa ilmu. Rasulullah membawa akidah. Rasulullah membawa akhlak. Rasulullah membawa ilmu. Rasulullah membawa kemahiran-kemahiran yang ada. Rasulullah SAW sebelum menjadi Nabi, Rasulullah pernah ikut berperang. Jadi skill perang itu masih ada. Rasulullah. Jadi sebagai seorang pemimpin, dia kena tahu. Dan Allah Akbar. Kemudian pastikan juga kuku kita ini akan dipotong bila dia panjang. Untuk mengelakkan kuman berkumpul di bawah kuku. Di bawah kuku ini tuan-tuan, hitam. Sebenarnya setan di situ tuh. Setan. Yang hitam tuh setan lah itu. Kita anggap jadi setan. Najis. Setan pun suka di situ. Dia tidur, kata Rasulullah SAW. Setan pernah nampak setan tidur kah? Coba pernah nampak setan tidur. Itu yang hadis Nabi ya. Setan tidur di bawah kuku manusia. Apabila panjang. Yang hitam itu. Tengok, ya Allah. Hitam main. Potonglah. Potong dan selalu bersihkanlah. Itu sebabnya perkara harus yang wajib lah. Harus yang mesti dilakukan oleh manusia. Yang secara rutin. Memotong kuku. Memotong misai. Bulu. Memotong bulu ari-ari. Dalam Islam diajaran. Itu yang Rasulullah bagi tahu. Rasulullah bagi tahu macam itu. Kan? Cantik masjid ni. Masjid ni. Ini. Masjid kan? Apa ni? Ini. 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 Cantik kan masjid ni? Allahu Akbar. Jadi untuk mengelakkan supaya kuman itu ataupun setan itu berkumpul di bawah kuku kita yang hitam itu, maka potong. Secara rutin. Jangan biarkan dia panjang. Ya sebab dia tuan-tuan, apabila kita nak mengambil wudu kan, nak solat kan. Kalau kuku yang panjang ini kan hitam pula tuh. Allah Akbar, kan selalu main kurik jadi hitam lah dia. Allah Akbar. Ketika mengambil wudu bersihkanlah dia. Sebab dia tidak akan sempurna tuh kalau air tidak masuk. Mana kan kuku panjang kan, jadi potonglah. Jadi elakkanlah menyimpan kuku yang panjang karena Rasulullah pun tidak suka yang ini. Yang Rasulullah beritahu. Ada setan di situ. Ada setan. Setan perempuan musuh utama manusia yang telah menyebabkan Nabi Adam dan juga Siti Hawa diturunkan daripada surga. Dan iblis sebagai tahu musuh oleh manusia. Jadi penjagaan kebersihan diri ini amat dituntut dalam Islam sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud Allah tidak mahu menjadikan kamu menanggung sesuatu kesusahan ataupun kepayahan, tetapi yang berkehendak membersihkan, mensucikan kamu. Surah Al-Maidah ayat 6. Nah, kita perlu kena bersihlah. Kebersihan nih kan juga. Sebagai seorang Islam kita kena bersih. Bersih suci, makanan kita kena suci, bukan daripada rasuah, daripada benda dicuri dan sebagainya kan. Tak boleh. Manakala sabda Rasulullah SAW khusus tentang penjagaan kuku ini, ada hadis penjagaan kuku ini daripada yang bermaksud daripada Aisyah radhiyallahu anha
berkata bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, 10 daripada amalan sunat, 10 amalan sunat, ya sunat, sunat ini dapat pahala ya, itu bukan wajib lah, tapi sunat. Sunat ini apabila dibuat, sunat ini hukum. Apabila dibuat dapat pahala, apabila tidak dibuat tidak apa-apa, tidak dapat apa. Tapi kalau dibuat, kalau tidak dibuat, tidak dapat dosa. Nah, yang pertamanya adalah menggunting misai. Misai kan, misai macam Datuk Galakkan. Misai dia yang polis itu kan, yang polis. Ronda-ronda Kota Raya. Ronda Kota Raya. Dulu. Oh iya, galak kan, panjang. Boleh kita potong. Sebab itu adalah sunat. Kalau tidak mau potong, tak kisah. Sebab kenapa teman-teman? Bila kita minum, nanti itu misai, abuk-abuk yang berada di sini ini, di misai ini, apa jadi? Ini masuk ke minuman kita. Allah, Islam betapa telitinya Islam kan. Yang kedua, kita hendaklah janggut, adalah janggut. Kan, Allah, sunnah Nabi. Sunnah dapat pahala. Kan, tapi saya ke sunnah. Kan. Yang ketiga bersugi, bersugi, pahala. Memasukkan air ke dalam hidung, istinsyak. Sekarang teman-teman, ini saya buatlah selalu kan. Kalau kita mau ambil wudhu, kita istinsyak. Masukkan air dalam hidung, kemudian hembus kuat-kuat. Biasa ambil wudhu kan. Kalau ambil wudhu, kalau sembahyang kita ambil mananya 3 kali, 15 kali bersihkan hidung setiap hari. Kalau lebih boleh ke Ustaz? Boleh, tak kisah pun. Kemudian memotong kuku. Kuku itu mesti kena potong. Ini adalah hadis riwayat daripada Imam Muslim. Jadi kuku yang bersih menjadikan penampilan kita sempurna. Teman-teman, apabila kuku yang panjang, hitam, hilang penampilan. Kan, penampilan kita, apa punya orang ini? Panjang kuku ini. Kan. Dia dapat membantu kita untuk melakukan urusan seharian dengan baik. Dan ia juga menjadikan amal ibadah kita sah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, bayangkan kalau ada tai cicak di bawah kuku nih, kan? Di baju ada tai cicak, di songkok ada tai apa? Kan? Tidak salah solat. Ibadah kita, ibadah solat ini tidak sah, aduh, kan? Jadi, teman-teman, orang di sekeliling kita pun akan senang hati. Itulah sebab kita dalam Islam kita disunatkan pakai bau-bauan, bau wangi-wangian, minyak otar, kan? Tapi jangan melampau-lampau, nanti orang termuntah. Kan, pakailah bau-bauan ini teman-teman, kecuali masa haji ataupun umrah. Boleh kan pakai masa itu, Allahu Akbar. Lepas habis tawaf, kan? Lepas habis tawaf, dia serasahan, kemudian rambut, apa lagi? Tahlul, belar-belar, kemudian tawaf kan, habis, dan berilah wangi pakai baju yang berjahit, wangi-wangian, subhanallah, itu ibadah teman-teman. Tapi masa tawaf, ibadah haji itu dibenarkan ya. Allah, kita kena tahu lah syarat-syaratnya. Kemudian tadi bila kita potong kuku itu sebenarnya sunnah. Ini dapat pahala. Saya mau potong kuku ini karena mengikut sunnah Rasulullah. Boleh, niatkan aja. InsyaAllah. Niatkan aja ya. Niatkan. Itulah niat dia, potong kuku. Semoga amalan harian kita itu, amalan-amalan yang rutin itu akan Allah Subhanahu Wa Taala ganjari dengan pahala yang besar. Subhanallah. Oke. Jadi saya rasa itu sajalah perkongsian saya tentang hari ini. Tentang hijrah kita supaya meningkatkan kebersihan diri. Subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Jadi saya rasa itu saja, yang baik itu yang baik semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang itu daripada diri saya sendiri. Marilah kita sama-sama berhijrah. Kan, berhijrah. Rasulullah berhijrah pada bulan Safar. Tapi para nabi berhijrah mengikut arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam Nabi Lut alaihissalam diarahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya berhijrah ke negara Sodom.
supaya orang-orang di negara Sodom itu tidak mengulangi perbuatan-perbuatan yang apa tuh, yang lebih kepada nafsu semata-mata. Allahu Akbar. Kan nafsu dengan iblis ini kan dia apa nih menyebabkan diri kita ini jadi hancur. Setan kan, setan dia bisikan, nafsu pula yang menggelogak. Allahu Akbar. Jadi nafsu dan perempuan dia akan membawa kita matilah, habis. Allahu Akbar. Jadi yang akan memimpin kita tetap adalah para nabi, yaitu kita gunakan akal, berpikiran senantiasa positif. Jadi setelah itu sudah jangan lupa jangan lupa subscribe karena studio. Oke, insyaallah yang baik dari Allah SWT. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.